Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Sana mwanche mulebeta Kisii and Ndizi TV nebiro binde ndengo kwaliganya asomoro bere Esabari yobontele inde tomera no monchele boli tukolya lero iyo rachikoba kago tosemia amange igoro yobontele bwaya sinse mochiche mitandao asense moya Facebook na bagotangara wetra Ndizi TV News Digital abiga sense mere YouTube wetra Ndizi TV News asense moya website na wotnya wetra www.ndizitv.net na Frida Kerubo okwaligani bene litoboto sanga sobwamo gochakabono iga wika omwelyo dangeli bageli bene kwaligani ya omoncherelyo yiga atomanye na Korwa. Karibu sana. Asante. Naboko manyo manche muri elia na Korwa aiganga itole na ende bonchereli kibolyo gokora. Ndiya mona sana. Ncha samalieta no murandi pita. Injo Obara kama choga Ikoba nuoga asitole bana iga na munando monchuri bwe byasere bibo ofundi kuruna nabichagete bakalero iga igona batogenderete kwikali tukeriga mbiyamona sana amonchi muri naga nitikomanya omorande pitanga igwachakirete. Yes. Nche asama tukama iga nalingu mubachichiwale na muna nalingu mubachiwale tukaje tukayigoranga tiko mubachi tukayigorega asi hoteli tukayigorega asi hoteli no mongina tukanyakora Ikobaga tukarukobaga tukagenda sakuru kwegetuki igegetuki ntu amenya tororo angete 10 years to kolega asi hoteli lakini ndese gasi ye workshop nje na chiete school na ande na ale korota na ninje kolega asi workshop lakini nde yanyalika ntemna yamirubiri ya nyasaire ikanyalikana na chakire kitolege tukitobange hoteli ntumongina na tagete chinko bone keronko gurumute nkarenge na tigandu chibao inke ne chinkonke utumia adirisi chibaye chigana njina chioni nanyora kende lakini nkanyora chibaye chichangire kuguru namuna chianga kuguru nkarangerie gasini ya nenero omufundi nkamote bono nchuni bwada chibao oro siege ntuna gwaka na leba chachi bona nabali go choro sigetanda na mwaka na leba chachi emesa na mwaka no genda nchitinda amanya bubundi lakini for that akakora sama tukange mitinye tana agachagasira ekerakwa bono workshop yane gatigara tibwati muntu na nkarengera libona ande nkarigyo mugakonde na ruremne yanko ya no kurukumatara kurwa Ikoba ngamote binchoga endera konya komberera agaiga okorega asirende mwako yiye nalemerera sana akamenya asendange 1 year munagenda tagocha nanche ningenda takorana ngaki egasiye gokoru lakini ndo one time ekera chiete ebintu mbire bya pimete workshop igatinyalekana tacha urualire bona nje nkabuguri yatua yogo kerosi ngakerosi ngarosi kerugo karosi emesa elikonyara kwa manyire korosi gusenga kibwake elibona nje konyana umwaka umugimane nusu nje kobera sababu nje konyana againiri ake experience yakana bakonya kuna taninje ngonya kubana chira kiregendo lakini nende ekerachi gocho mwako yakanyana arosi ebinte akambuli na kwarosi kusema fundi ngamotabinje na arosi aganti umate kwa manyiro bobundi nkagoka ngamotabimbi yamona igo tukachakiraga awo tugakora nera sama tuko nandi kuchimotwange mitinyista lakini bono ngachanga matabini gasi yapunguire teliko genda byase nje twara stebintu tobegete stock ngamatabi yapunguire bono ngatigara ngokora nje bweka tetorera na maiga kigo angwa tatebinga nkwara abachite chigware akora teresera sense meye chigware arona kiyaringi nsemo chigware ne chingi yaringi na abachite chigware mwaka 89 naringi Mombasa na menyata sakuru kumutongwe mwaka design nuona arenge nonyene feli yelibune gocha goita abantu bechigware nuona arenge igoge ntonkere ese njo nabwate Bible bono naleko na Mombasa abana ba mintumbaro barenga bake narenge na ngainka batigete na nakora bwangu naminyoka wocha
igona kote gasi chigware yubachi na linkwere na linge chigware Mombasa ni gasi ningi ya renge nero ya through cities tu renge egati kotobeka store kero kurigereria kero kende kero kwarengo moke kwarengere tino ne litukeri mongaka no cha kuigore workshop ya na rengerera na ndi na rekorota bono guse works na rekora babundi bakonyokora lakini tingo twara interest kora tumanyinge nsemo yago bono wachire kwa likiro umuntu kwa twarira maigiri gikakingana na kikonya ta maigiri gacha gutwara ubumanyi nche nanyo maigiri yange 1 year nenusu wetera somo kori wetera somo ndina bege tore konkorire gas angu mwako yo monenusu nkamanyange bintu bitano kamanye kirugo kamanye mesa kamanye gitanda nkamanya numurangu kamanye tirisa kamanya ne stool ebinde binale kunyara cross kala de ya senseme yago ekera ali kunya cross na enku kwata kwalenge kwa matete chikorare tatata no ekera chire trochi emesa bune yekera nyibwataniri ochire nche nari kurumaga ne tebu mesa ebuti na pima every site na manya na ire ngatumia ase measurement chiae na chirikanse na agacha bono nche inali gutumia ekero mufundi achira akorire gasi didia roti ndiko muoro kyosengo pimande lakini naga nyosoka nanje nachaga komesa nanyora kire bati na ire ngatumeka gocha nanje bonekera achire nachaga korosi akora tumanyinga bono ngakiko igweta banekera kwa roseti kwa watu alitogomanyigo korosi bintege in fact nabona igwete bya ekiagara nanje kana rosi bono nachaka koni na ndinde nale gotebio monene nyasaye mbia mono kiara nchinu murandi na akorire gasi uburandi yange 17 years bono elingo chaka kwigire gasi no murandi inde still nabo yabwate challenge it is a big challenge kiagara ninga ne iringa enda naro ase narangirwe meeting ninga ne iringa enda korra basirika ase kanisa nkurandi alibo basi motonto igo egasi enero ne bwate challenge ya ekando kumulekera emechando gwetera segasi yiga abono gatwara ubumanyi bwokorosi egasi gachiga kya ogateninia omukolimiro mukobwate ogatigarwa naibika ngatigara nchibweka abuna sense moyegetuke sense moyegetuke toresera ngo ngiki ubonchire bwa kwirita sense meli ogacha korugali ogacha gocha sense moyeikoba no ayegetuki inamenya to bintu mbi areko genda buya totebe muna ikoba gaiga umete nkani ikoba nandi nari kwire ne back gocha ikoba lakini bone ndukiagara naira na gocha aga sibintu obaba yani etimandi yebintu abantu abange bakobora alige tukikonya ntwaro sire bintoro bia bwatange 8000 tuabegete nyumba tokomboete nyumba tobegete lakini ene ngachanga kombo ikoba umuntu agante bya biratega bikorwa ngachena chana kombo anga kombo stage ali nkabeke binte byaro nkala tumungina nkamotebona ayogocha kuoniri tuko nandi kwere na bag ojegetu kya tali atambe agaracha agakura 2 weeks akaoni bintu byonse akaoni yange 90000 bono nkarra in fact ikoba ni wenere take na mune wenere take tigango nganye go chikoba ngenda nkore gasi ororo na kiya geta listing achagai akora tabanyinge kero boyete iganga kya kwanyota customer chyawo iga singe nchunuwa kanade na igirete bubundi yo abantu bakunguriye bintu bakuruware bali batamanyeti bagocha bali elimna sinakoro sige ntubangori lakini tekatena sabantu bali bono banka na bayikoba general bono abange mbali kunguri ekyara mbamanyete inchino mundu mubachi narenge nandi bamanyete mbamanyete inchino murandi bono liye mangana yo bubundi yango barasa mutana akamanyira arali njadrisi na chete skuru yo mundu egere bono kibali kumbuna ngaina chete lakini abantu bakurisiko bagocha totebe abantu nkuru bali no nyensi yaya abantu barumigori umuntu akomburi grade kikwa bwate motebi nje na chete skuru mtu ale grade kende yonse lakini gasi nanye manyete asene mayanya sai nana bangenda tokoteba yo ono akera abantu metase kenyoro bono mbatu ale tokwegena ikagera ba metense mayaga no morandi na ndiba meta no mubachi igware ngikeri gwakorete bakabagachaka kukwegena bono nchumanyete mbangigenete at least koruna onchugete nkagachaka mangane brand since 1992 yani 82
no 82 2002 na linacha kama ngana y'uburandi bono kuruagwo mba manyite no muntu utari kwigenika kurudi tangani na nda abandi mba manyite kero kende nkonyuna alingi na ukonyukoli abantu mbale bale gotana uyo pade taratulika narandi tyuma etange 3 months go 4 months abantu bagocha konda mabono amata marieta naru montara gocha gotoki pisobu ondo yo ndo batabafata evangelist musomba yani amangana amange lakini ende ngatebi nyasaye inje nabaisa gukwana linde lyonse inje ninde true na ande tikabakwa na sinjo nima eta sinko na sengo ngokora nkogenda igona baya bete challenge bonjoka enchiri yega na nyirandidi mbake gabacha kumanya muisonde gana nchino murandi yani bachaka kuwanja asingo kora asimirimo yansa ngokora imbwango bachaka kuonjoka lakini at least wonjoro omuntu omatebina onye kuwarenga asige tomate na wonjokiri gochaga tali raisi bono ngwata tebigalia sense moyegetuki mwabwato hotel ande mugacha mukigoro bonchirili oboiga akirikende hotel libone mwashite mukahisi kamukanganya gochaga iga no mungina na chitaka rosa kyarambwe korego ko hotel nkamatebia sigasi bono ngokora kuwarandage iria matuka mangi sana okubuka botuko saa 10 chitoro chia kunyarire nkamotebone gento okora karati muka ekero twiche Ikoba nkamotebono ntegetora atimo uratimuka paka rero gatanya kwiguru hotel at least tegasiga telimbe otatiga bufundi bwensi mbuli bobe nonye biasara bindi byonsi biyo bire bibe otatigo isiko byochogani ochogani biasara nemirimende nabo bigokya totebe for example ochogani biasara koire chibesi cha isiko utuwale abasubati bande isiko at least go seto kana nkunyura amaru nabo chibesa muna kuwa guma to monta go pimye gento okweti boost na kekora ngora babundi abange challenge ko bakira ekiyagara ebese eliyo nyetumia okulendagara na ndo nyetumia onywa amaru na bara tebende tikangenda samaru ntume kesi 20 shillings lakini gago kunywa 20 omenta bona at least ore bana ndetere go chabona nyera noyo at least chibesa cyakora kicyakea ante tora gwaterera buno chiko tumanyanga akero gwateti musubati ugekerengera likiga nga tora tigara tumukoba tingo basubati ntwanchi takabesa kalito tokolenyorera nero konyoru nalire kuriria kabesa kae anakia irete kerengera likyo gono chiko tumanya mange naki asense meyiga na roboncheliria bwabete boko basense moya gwatera butura saso mutumo kiga yamana sana umwanchi muri yeta seniki and Ndizi TV ni batanita gosanga meyomo rubire bwesabali yo boncheli astoganita gosanga no monchili yiga bakorosi bintu gutumika kibao kura sense meyiga ya Ikoba nagenda takwerera amange nara yabirika gwetera anomono aso bonchili bwa kondi tutrasaso mutumo komokeigo toskato nyegera ngwira ntrasege kekerobosio edinde tobeto gosanga amange Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakonikirundekerene nego kurendera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asoro gonkorbo gusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Ndizi TV obwensu vuomogusi Bieke gima umwanchi omulele ndengo kwalinganya asentunda ya kabere
chinga kitogenda gusanga ime umurobiri w'Esabari oboncheria astogendete kwemanya amange gwetera omoncherio yigabwe litko lyarero kwenda konyantra soso mutumugo mukeigo nabagingo kuboria nga ekero gwateti umorugio gegetambukiro kyogotiye emeremeyo elinda bega kubwate siasense meye na kyairete kerengereri ekyo no mungino na taireti kerengereri kende yonse ekiara na manyete byasana nere atebete tiganti mukake umanyi guchaka na ndi byasale bingao lakini ende baada yo gutimuka nga nachikumubuli na ngakyo ngwegolo byasala gante bino ate tikugule byasale bi asa akurukumagina igo nkamata ibono tukwira chingaki ngo ikamagina gwe katonyole kapita egaro mayo chikugule byasala akero na boza tabiga ga sense metro chi sense beriye tukie kwale ko goro mote at least 5 cyatume ko gosia sense moyo hoteli anaga igana boko tumanyanga akero ko borire metego asie wa chweli lichibao ebinte bindenga yokoira no lero tindi go chweli mete na chitenga nyole challenge ekana ali ko mete nabona ali ko gori omugaka umute ekero ngo chikotema umungi no rusikianga oteba mute tuli koira okay ekambere challenge ndinde nchikotema umute nabembera anywengere agenda ku omuntu osali just yagantaga sinini oichontebi bono pastor tigirabo turakwana bono nyora bategete kibasi nyinge ko rwasende chietane tichimute chiri echomuto nagora igonga chankarara amangana manga asugo chwali mete nkaratiga nchebone at least ko rubono iga iyo ndengera tina ngochaka kugure mete nimbwate gari yane igire nagora ngo sombere kibaho nande nimbwate gari yane igire ngo chire kanisa ngochaka kugure mete bono ntete kugure power so machine iyo ngotene na so muti na mboli mwaka umuti kyota takoni onte binoye na atabyo mufundi wane igiri umutense bange gari igoro umugima otachweliri na mwachibesa nagenda nebinte binache gochwelera bona singo kwa remi kumyana asinga nche challenge nyingi kerekende bona iganga yoko rusi kibao kegere bintu okorosi nebye kibao no abantu mbere bakondeta kibao mbaro bagochweli bandetera kibao gusibandangire na negari na chino inaleta kero ko igoro to boncholi aga sense moye Ikoba kerekende na bika kwale korosi binte biga gose ende abantu mbaro no abange sana Ikoba nebwata bafundi site ango 20 abange tuli Ikoba lakini yego tamini nanga kikorosi bintu byabo nande ntubuga ati kero kende manga na matambe umuntu karache kongoli tigangoli no yakoganda muina ali karagole tigagole yani ego bidna it is your own choice ochora ibwika na nkyotagete ikaba fundi na bange bariko akero kende na kyogo deal ne competition na sense mo yago nimete customer nchiro ko berego koroseli ebintu achia charero na ndi mandi chia cha na mandi ne bakoletera bandi nakikuwa berego ko enekenga nkolite nyole customer icho nche tindiko nyakoneri bantu mono bagweta nchira bintu nchenko nyakoneri umuntu onyongure tie kabati nanda akogenda usigano yonde gocha ekiara saya asinde uroje tindi yange na para kero kende baraeta bantu abangi baligereje bintebi okonyona maisaba tulige kulige goche goroga lakini kina arosiye gento gyachire nande nkonga kire gasi nko nyande ko rosiri chi school totebe chimese chi school na barosori chi wardrobe bona at least nabe konyora umwalimu uri na rosairi nando usigana uchi school wende kero kuri ya sense meye angwata tebinga kero kwa chakirite bintu mbikeigo kwa bete gukumanya kene ne kigwa chitokamento gumanyoga chaka kwa rosibona na inde bintu binde no nyino gochonga maguru toteba ye chimese chingutumia na kanyairide ogembo aso mufundi okurukwebanisi onya kondo seli na ichana roseli lakini ne yasaga chaka konya ngagure machine ekana gure machine timate gochonga tomaite ko yetume bon timate kunyitumia bono nkanyora na ingochikuri umuntu manyete gochonga aiche oicho gochongera limo ogenda guchikumurangiri kwa nyota kati taiyo bona ari kambere challenge no nyina karona agurite gari nje narenge matereba na chede skuru abatereba lakini umutereba nabegete litangani ongenda tine gari angirete kanisa chigwikibere arabu ibu ya gatatu ngachikumwakire simi nkanyora taiyo bono ngatebyo mungira soime ngatebi na abana bana soegari edina amanya kwandika lakini konye nabelire mutuni manyete ene black ekene glass na maguta wasi bono ngasoime ngokie gari nkagenda nchibwe kangora ngochire kia number 1 number 2 ngaike kanisa nonye ndibasina manyete ekanisa ya ito sina rekora nija bwate egeti
nale kona nasunguka raundi kana namanyagwo njoka igo egasi nebwate none chi machine chimbwate ekyokuranda nimbwate yogochonga nimbwate welding machine yokusambira kere machine yabunekire nchibweka ngwesambira lakini namanyete lakini enda at least nogenda kunya kobera mu nebinto nkunya kumanyo ngonya nabungorangalia umuntu ngaki incho sambire gende gari gaiga ya sambira achire na nche kumango kasi nini na nche naleta na nche nanye samba bona igo bona buto togenda tugimo ngoko tebitinga chi machine tiga ase nkwenda kwaringe gwachirora ankwachimanyite ngaki machine kekera gwachite duka ugachikogorana kikora mufundi naro oyo ngegeretie litangani wababande kero bachiete naro na chitenka nyoru mungao chitege tuki ukuru ku Davis ekeraicha ere na mayete go sunebiro bya soba set nche na manyete na mayete korosie kabatie standard nche na manyete agante pastor tigankwegerie bintu bya kisasa agante bibintu byo korosi ne bintu byetu ne chingaki biri byakali nkamata bigakimbya mono akangeri kiro bya soba set nkamanya korosi butterfly nkamanya korosi birogombire tukuruka maraika nkamanya korosi birogo bikuru kuchichumbo nkamanya bono nko era osalinche buyeka kuruwa akangirie kabati ya kisasa bona nenche ngachaka korosi bo tindi korosi muundu rie mekoro ngorosi muundu ya bona igonere na ngeta device na ngete gento gete na ngete seminara tutebenke achi machine echo gutumika gaso boncheri bwa kerikinde ngaki gwachinyola tenga gwachinyola tekuru no na chikolete town na alikwanda mu muindi totebe muteira na ero monyene na bwate chi machine mufundi oyo bona harakati unakonye kuchitumia na nche nuonde na nche nkamanya kutumia bona nche nkagenda nkagure chiana ntobwade roda machine eyene yegwetia maridad totebe ms around na ande nkobocholere chinguru ntobwade secure machine nere nsabu nare yekubutore cross ebao ntobwade a drill machine eyakobochera chinguru asigetanda ntobwade ne machine yende a grinder takintoko wakaliseni ntoli gwakira koboko muna dikale twali gusiyeki bona towoki machine twakira liseni yaba smooth igo chimasini bono na nimbwate ngutumia gaigase nkoregase akero kuriye saibu na chimashine chigachi achire nakero mwari gutumika ebintu biri bikora sokorosia ebirogo bitanda nchora kwanere maunchire kyabirega gokoeneke bono ndege ichi anti mugeti ekiara konya twarosire iruka gwakaliseni ugwaka kwanya bisara byasoira maoko totebe ebintu mbire yani gasi kobachora gusini getanda ntu obade drill machine iliyo kobako twali gosungo kaiga ilibono yali twali kwigwa mako bro kwigwa mambito buka none karuraire okuigwa kobako konya kwegosa umuntu paka none yururaire koburinga kinga kyo niche gwaku na yaya esingincho yani kwali kwegasa mona lakini kari machine ijaja sikatutimoki twabachorere machine twabutorere machine twarandere machine bono egasi kabara isi yake ya ororo biri egasi akirike ni machine chine estimate gutumika machine ya estimate tutumia estimate tutumia akiro kurigereria ayo metengwa betoko konyora maigeri timetinga akirike ndi bantu mbaroro ko berego kwegeria sinse na yiri abantu ange batano iga bagocha baigeri gasi ega nande bagenda bakore gasi igo ndoja at least nkunya gocha bali baigera nande abandi mbaro babatana ntakite kumanya ububundi boli bwa pastor okora yani ekabira boli bona yani kero umuntu abwate omoyo nanchire ndai dank watna yakese ntu babwate omoyo nanchire nkoigu byangaki barure gasi nengi yango kora akarike den challenges ki chiri wetra pastor so gasi challenge this a big challenge challenge nene sana tugwetera ekiagara oburandi ne gasi nabiko nyarekana nago tebiri ikimambi boye mesa ndangiri kubono igangende a meeting ayagero gucha mambi yokubulika hani pastor nera no mokora kumbe fundi nera teli yani kumbe babundi bonsi babwekaine lakini at least tinganche ti kero kende kuriana ni monto nande tindiko takana nabera na bintu byo monto anga 2 month go se 1 month ngotaka amatuka mange tu pi 3 days go se a week yo kama totebe kabati nabonko irange 1 week konyero sesing church machine igo challenge eroro nere yunga anga inete nanche timo nga ineti
kero kende na tabi muntu nchenga kwa beregento nchiwo kigali nyora yasalikire etagete umufundi echanye ndorere mako mokobera bona ngakire simbono go pastor ngakyuko ngaina motabi no ebintu ninkolete kiregento ngara otatige gali ebwate cham tigango umufundi ndamuganya bona challenge nire ga uri ngari nyasaye amone gasi kerekende ngakyuko balance nimetenga ngakinero rabashirika bao bakoganitie kerekende mokora amasabo kerekende mokora mesangirekano nakyuko balance bona se kanisa nagigase uboncholi obuga bwabo no ngo balance nde sana nche kanisa nkurandi mbubasi ali motondo nyakwase kane nyakunguru machine eso ya itinerary na abeliro ange myake mingi sana na abeliro lakini ndere abantu bali babo basimbanga njete nje trist kuruna gacheta roma to muntu komenya se anga 14 years bomenya to kurandi myaka 14 na nabeko be challenge kerambanya ko ngubo bibwana mbanya ko rakende na akorire kebe pastor montara chago pimie kerogo moroseri egenta taisanigiti arakuira nerane no moroseri no yes nkoira nerigunda mata munerega iga abasominya bigena school agampimie getanda agacha agantebi no nategetekebeiga naiga getande kiri ampime 12000 kiangi 56 nande nabona getekete ngamorosirike ngao at least yasengenjo chibao nimbwate materials yoko nyoni bwate igotindi kuwe gosanga ki na chingo na chiriangete nande ngene ngatumye ngaingorusi yae pastor ngonyorolie ngachi customer mbaro roba konadi gose mwanaranire onali kago gupimie bintu goko moroseri o chinga kigetogote nimbwate kabesa ganke korambi meronge nchenkorigeri akerukendo chobwatira ni gubora konya konyore ni bagiti mbia mona singi jeri swali litigi ya sana aba customer mbara agontebi ninjina bo munarete onte pastor nincha nkoretere lakini onyora badu uchire tata etikondetera njuma ate bintu bingeraro nachaka wasium nande abantu mbale bagoja bankobesa kibesa njina ate umuntu kawo nkobesa kibesa onyugunsa bakiri sana nko mwakiri bwibere na ya na umbinga kaisa ko buirire tigaire echo bono njina bonde nabo konsa 500 nko 200 ngotabi kibesa kuansa ba ama nabo kuarenge ni timbwati kero umuntu ogochaga konsa bakibesa number 1 ngenta kurigereri nimbwate kimashini cyokoregasi nimbwate kigalibere impagetiga nimbwate birogo nebintu bindi oroche nansa 200 nchimbure na nchimbure oroche otatiga korenge na yandina bona jasinge nchontegete ko mwora kina timuri neti onyonsa 500 nko mwa 200 ili ndetonyora na nje tinyora sara pasta matukabo sio ni metenga no bwata maroro pero kende ngayoga netu kuikira no yani at least iyo ndete ko tebia bana bakaba okina bono egasi ya maoko ningi ya nonya tuatebire tusome tinda kana masomo nimbwata bana in fact bagenda kusoma inyarukenana ira attachment ga alima marusi kibaki na robi na kinyaruka kinde kibarongo nkiro ibere cyakora form 4 kigo cyo inibos Kisii ga no mumura na ale form 4 nenyarukende nere ruguru magena no mumura na standard 8 bono igo at least igasiye nere kubasoma nero tokonyora kibesa bagire school twanyora kibesa tuwakana kinyomba kine cyabanyene kiriga nkombo ite bantu babiri oyo numunga lakini abangole sikubahakana igo at least yasubugimo bono gukimutuga egento ntegete kugura ne powerso nago tebi tindigo chiko guri muntu mutenyutige mugondo inchenko ntaramwa kibesa iyo regali ya negoro omotereba ngo matebi ngaki motereba genda ngo nimbwate pikipiki njengo kanda motereba kali ne gali nimete ko andi kigali nimete ko andi pikipiki lakini ngwana ne pikipiki na motereba beke bintegoro didi achire njengo rumaga ne pikipiki na mwaka na kibesa na rumaga ne pikipiki intanga ne timitego juma mbona sana pastor sobo sanga na intembia bona sana mwanchi muri area babere ko sanga na into asomoro bere Esabari yo moncheli akotaga chagite oikabona igato ikira mo area na basemere ko na ko bere ko wesemia mange gwetera umoncheli ya bere tikolia lero konde gweterabu na to gwekera mo area bo moro bere tikolia lero tomerane weekend astora to komera no moncheli onde oitra to sanga nere amangi ngende kutugwanya asinse mo mtandao sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital abaga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News iretere na Frida Kerubo twara obuligeria horo